Asaphokoka amazwi ovelwano emva kokusweleka kwegqala leenkqubo zolonwabo ongasekhoyo uVinolia, Mashego nobedume ngelika Vmash. uVmash wazenzela igama kwinkqubo yangolwezihlanu kwiminyaka ye-90s iJam kwi-SABC 1. Uswelekele kwikhaya lakhe eMamelodi ePitoli ngokuhlwa kwangecawe. Usuku lwangolwezihlanu lwalisaziwa kumakhaya amaninzi ngelizwi longasekhoyo uVmash kwiminyaka ye-90s. Wayesonwabisa kakhulu kwinkqubo yeJam. Ilizwi lakhe lalikubiza nokuba usekhitshini. Xa esithi iyo bangane iyo, ukusweleka kwakhe kuthuse abantu abaninzi, abanye bebhala bethumela amazwi ovelwano kumaqonga ezonxibelelwano. uVmash ebekwanguye nomdlali weqonga kwinkqubo edumileyo uGenerations, edlala indawo kaHilda Lidlalo kwi-SABC 1. Usweleke eneminyaka eyi-56 ubudala.